Maths. Izibalo. U-7 uya kangaphi ku-47? Hayi, qhaga lakhe, owu, ilula le nto mntanam. U-7 kuye kuxhomekeke qhaga lakhe into yokuba uyokwenza ntoni apha ku-47, ne? Ngamanye amaxesha u-7 mhlawumbi iyosifunela izinto mhlawumbi zokutya okanye mhlawumbi ulahlekelwe zizinto zakhe, njengale ntwana ka le nto kaQhinebe kuthiwa nguma-7, udla ngoza apha kum azofuna mhlawumbi imatshisi. Mhlawumbi ke ngoku xa iye kuloo 47 mhlawumbi kukho into ayifunayo. 7 linani, ayilonani na tata u-7? Eh? 7 tata kaphili kaloku linani. Kalakhe. I-maths ayifuni ubuzwa ngeli xesha, kungorhatya ngoku, funa uyiqale ekuseni i-maths. Tata, Eh? xa uneedrinki eziyi-3 nezonka eziyi-2, uthathe iidrinki eziyi-2 nesonka esiyi-1, kushiyeke ezingaphi isonka needrinki? Yho, jonga ke qhaga lakhe, kuxhomekeka uba umntu lo ulambe kangakanani qhaga lakhe. Abanye bavele bazitye zonke izonke yabo, asele idrinki bazigqibe, kodwa ii-drinks nezonka qhaga lakhe zona ne balulekile uba isonka usitye nedrinki. Andibuzi uba umntu utya kangakanani, ndiyabuza uba xa uthathe xa kukho iidrinki eziyi-3 nezonka eziyi-2, uthathe iidrinki eziyi-2 nesonka esiyi-1, kushiyeka ngaphi? Andibuzi. Ngubani othetha? Ngubani othethayo? Kaloku Ngubani lo othetha ungathathi izonka zam? Maths akuthathi mntu, akutyi mntu, qha yi-maths. Hayi, ayilunganga into yokuthatha ukutya wena qheka lakhe. Akekho umntu onelungelo ofika axuthe ukutya kwakho bhala. Yho, hayi tata, hayi, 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 ndiyobuza umama ngoku. Kodwa yinyani le ndiyithethayo, abantwana yabona kunakufunda thina esikolweni okanye kufunda ubani, ngoba yonke into ebuzwa esikolweni ibuzwa kuthi. Sipho. Lula. Qhaka lakhe yapha uyandiqumbela. Qumbela ntoni, Lume? Hayi, buza imibuzo engayazi. Hayi ke tana, Lume, nam ndithunywe ngusisinomsa apha. Ufunda kwesi sikolo sabantu badala, kuthiwa yintoni esi sikolo? Abet. Uthi mandibuze, xa uthathe iibhiya ezimbini namakhamba amabini, ze kufike utata afike athathe iibhiya ezimbini, kushiyeka ntoni? Ewe, Lume. Kufika bani? Omnye utata athathe ibhiya Jonga. ezimbini. Jonga Sipho, mna. Ewe, Lume. Ndiyamqhekeza kuba akekho umntu angandithengile aphinde athathe. Ndize kuwe kuba ndiyazi uba uzoyazi. Yabo, Lume, uthini na? Akekho umntu angenza loo nto kum. Mna ndingujoka kayi-one mna. Utsho. Akekho umntu angenza loo nto, ndithengile mna. Hambe Sipho, nixakwe into manje nizibusa. Sazenzeni? Yintoni osenzeni? Amanda, uzinzile ntoni lo? Ndiyatshayela, Jo. Isikhwele sakho ozinzile sosichithela kum mani. Isikhwelo santo? He? Isikhwelo santo? Yho. Ndangayikhupha inkunkuma kwam. Hey, ayibo. Kwenzeka ntoni kulo zinzile? Kwenzeka ntoni uzinzile kulo? Uzawusuka nyozusuka, Jo, nditshayele. Kaloku wena ukwazi nokhupha umntu. Susa le ntonga yakho, susa le ntonga yakho. Ilele apho le nto. Kaloku uba mna usoloko oko ndivuka ndiyatshayela. Kaloku nozinzile. Soziba kakhutshwe. Ufuna uyaphi nozinzile? Awuyazi umntu ukhutshwa swephi? Nabo KFC bakhona etawuni. Kukwikororo nje nozinzile. Awunokhundikhuphe kundise kwenye indawo ke xa uba uyayila ikhororo edolophini. Hayi, ndiza kusemasimini nozinzile esiyobuka intsimi. Ngcono kwaloo nto, khe ndiphume njalo, khe ndibethwe ngumoya nam. Awu, mfazi. Soze ukuthi undithengele nestick sweet esisembandla. Unosinzile naye ndikuthengele nje. Intoni? Eh? Intoni? Igqamsi. Kwakunini ngoko Jorha? Kwakunini? Into ayenza kanye Jorha. Oh. Hayi ndazenza. Ndazenza Jorha. Oko ndandigqibele ngombengo ngoku ngomtshato wethu. Iminyaka ili-12. Ikhona nje imibengo emigidini. Andina ngomngcwabo kaTshangisa beke kwathiwa masenze umbengo phaa ekupheleni kwawo. Ndakusikela noZinzile. Hayi ndazenza. Awuzibali into ezintle endikwenzela zona mfazi wam. Awuzibali izinto. Awuzibali. Jonga, jonga. Mna kwaTshezi wena noZinzile. Ndakubiza kukho abafazi bonke ndandizosela amarhewu kum. Awuva into epetsha le njalo. Hayi, hayi ndazenza ngokwendela exhegweni. Tyhini? Ndilixhego noZinzile. Umntu osoloko ebebala amarhewu. Andiloxhego kanti noZinzile mna. Ndakukhupha isuti yam nendlela ndinxibe emngcwabeni mna. Uxakane nento ndikhangela abantu abangcono mna. Yho, hayi ndiza kukhupha kodwa mazakuthi uxolo. Ndiza kukhupha. Ndiza kukhupha. Ndiyafuna kodwa le gama lemoshani. Bathi yindawo entle. Sizawuya nini ke? Oh, la magama akhumshileyo ke. Ngoba kaloku nomarhadebe baya kuwo. Hayi ndifuna noba si hayi kodwa noZinzile. Bekungangcono into mhlawumbi sihambe nje siye endaweni eluhlaza yaka, yabo, apho sizawubuka utyani, imifuno, yho, uyabona kubekho laa mpepho imyoli mfazi. Sifane siphathe noba ngamaqebengwane. Ewe. Oh, uyazithanda into ezingakhuphisi mali. Into ezingakhuphisi mali uyazithanda. Awunokuchithe nje imali yakho kadanki apha kum undise phaa kwimotshari. Hayi. Hayi, ndiza kukhupha noZinzile. Yho, yintoni le ithetha ngayo iseya interesting na? Hayi kaloku wena qhaga lakhe. Uthi kaloku uJwarha apha uzondikhuphela emotshwari. Yuhe! Yindawo yezidumbu njena leyo. He? Jwarha, Jwarha, Jwarha. He? Jwarha. Usho yindawo yezidumbu. Oh, Jwarha. Hayi, hayi, Bendihle hayi, ndayiqonda, bendihle ndayiqonda uba ayikho le nto uyithethayo. Bendihle ndayiqonda. Imotshwari. Hayi, qhaga lakhe. Besazi isilungu. Ewe, kwindawo yezidumbu imotshwari. Bendihle ndayiqonda ke Jwarha. Bendihle ndayiqonda. Kodwa ke mandibe ndihamba ndiyolungisa siye noba ke kuloo masimi wakho Jwarha. Ndiyolungisa ukuba khe siphume. Oh, sonoba neempalanga phaya noZinzile. Oh, into ezilantsi. Into endizayithini mna le bantu bathi cabanga. Ikhaya lakhe. Tata. Khandiphi mntanam. Zeziphi indawo endingamkhuphela kuzo umama? Restaurant. He? KFC KFC? emalwandle. Ukhe umkhuphe mani umntu. Kodwa tata, Yintoni? ushilo. Bendicinga uphaa kanti ulapha. Uthini na qhaga lakhe? Wena unayo ndicinga uba ungumntu. Uvele unditshintshele. Isuka phi into yobheka phezulu nobheka ezantsi? Oh, hayi uzobona into zamehlo noZinzile. Oh, abamandi pha. Oh. Nihambe kakuhle. Ugcine lo mzi wena. Wabamandi. Bas. Indlu kwamfuneka ibe lapha. Ke silale ngesisu futhi sicambala. Mfondini, ndikhumbula ngalaa mini sasitshata. Wathi umfundisi kuthi sokwehlulwa oh kukufa. Andinoyithanda into yoba mna sehlulwe ngamanzi omngqusho. Tu. Hayi. Hayi, Jwarha, soze. Ndinesurprise, ndifuna into ezogcina uthando lwethu lushushu mfazi. Lubaba mfondini. Sabawela uyibona. Ndike ndava abanye abantu besithi, yo, uthando lushushu. Lushushu ingathi yile surprise yam. Nandikubonise. Ujwarha. Yi-anniversary yethu. Wow, ndidla ngova ethivini besitsho. Besithi yi-anniversary. Nakuthando lwethu lube tshuthu. Wow. Lube tshuthu. Ukhe uyeke uba lubande. Ndine-surprise mfazi. Wow, ke Jwarha. Njalo ke wena ke. Agcina kushushu le into. Khona enye ungaqumbi mfazi. Khona enye? Hayi ke xa ikhona enye Jwarha. Asesenye mfazi surprise. Akagqibi mfazi. Hayi, yabona ke mfazi. Bekuthanda lwethu lube sishushu okwesitshilisi mfazi. Yabo? Sizozitya zinje namhlanje. Funeka sithenge into ezidulu, ma. Uthetha uba Jwarha ndingahamba kangaka ndihlatywa ngamatye ndihambele itshilisi. Ndihambele itshilisi Jwarha. Sisuka ngapha ezantsi ndizomhlayela itshilisi apha. Uqhakala kuthi uyavela kule nto kuWhatsApp. Tyhini. Nawe uyawuyitya ngokwakho. Oh shit! Yo! Iyavela kaloku kuWhatsApp. Yitya kaloku, yitya, yitya. Oh, supply sakho. Mamsa. Yitya, ha, yitya isupply sakho. Yitya. Yitya. Eka nkosikazi. Yitya. Yitya, oh, ke. Yabona? Siya ke mfazi, izawuphatha le. Yejwarha, yintoni le? Yintoni le? Oh, it's a mbovane. Yintoni? It's a mbovane. Ngesilungu. It's a mbovane. Oh, ndibizela kamnandi. Uthi yintoni? Mbovane. Mbovane. Woo! Hayi ke wethu. Awuyazi le Nozinzo. Yintoni le? Eh? Yintoni le? Mfuno. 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 Yo, hayi. Bayithanda amakhosikazi le. Kaloku thina siyayidubela mntakaba wembizeni. Asiyazi noba uthi yintoni? Mfuno. Soze ndilibale. Wow. Soze mfazi. Wona mna. Soze ndifuna omnye umfazi ngaphandle. Banganexhala amantombazana kule lali yethu pha apha kulojika. Acinga mfana mna ndingawuyeka wena ndiye kuwo. Mna Nozinzile mna. Ne? I'm matters kuwe. I'm matters and you are deep insider. Mna Nozinzile mna ndiphupha ngawe qho. Noba ndiyonqanda inkomo, ivele inkomo xa ihambayo ithi inkomo ithi ngeempundu zayo. Ibe ngathi nguwe. Bendicinga ngawe mna Nozinzile mna. Yhu, hayi ke Jwarha. Jonga ke Nozinzile mna. Ungaphindi ufune amanye amadoda, uyaqonda? Hayi, soze Jwarha. Soze. Kaloku wena Jwarha uyandikhupha. Undithethela isilungu wena Joko, bona basithetha isilungu. Akuthengela ibaloyi, akuthengela ibaloyi. Yho, ndakuthengela ibaloyi, ndakuthengela ibaloyi. Yho, awu mfazi. Xa sihambe mazakuthi. Sesihamba. Ye? Sesihamba. Inkomo kaloku funeka uyonceda inkomo, kuyohlala apha ngoku. Yho! Yho! Awusandichukumisi nondichukumisi. Hayi ngenye imini. Hayi belumnandi usuku lwethu. Yawo. Manga. Oh. Oh, bhakalakhe. Ifowuni yam. Oh, entana ndibayise. Eh? Bekumnandi. Wow! Uyasithetha isilungu jwarha. Yho, usikhupha empumlo. Into zam. Kanti tata njengoba nonwabe kangaka uyakuxelela uba umama i-R1000 qho ngenyanga iya kwatata uRhatebe. Siyalamba ke thina ke khange sitye kodwa yona i-R1000 qho ngenyanga iya kwatata uRhatebe. Yazi bengayiqapheli uba kuyabanda. Kuyabanda, funeke ndikhangele isilamba esizawuvala neengalo. Mazinzini. Jwarha, Mazinzini. jwarha. Ndide ndikhuphe ii-surprises zam. Hayi. Khuphe lixeleko. Hayi nyani le nto ithethwa nguqhaga yakhe jwarha. Yazi nje. Uzawukholelwa bani phakathi? Yiyo le nto imali yam ndingayazini iphela phi. Uzawukholelwa Kuba usithi bani? wenza umgalelo kanti wenza umgalelo ngorhatsheni. Ndiyayisa. Mazinzini. Jwarha. Yazi nje. Uzawukholelwa uqhaga lakho okanye uzokholelwa Uyandazi mna? Nozinzile nto. Eh? Uyafuna usibona isiciko sam sitaka Nozinzile? Hayi jwarha. Eh? Hayi jwarha. Ndasitakisa isiciko sam mna Nozinzile mna. Ndakusitakisa mna Nozinzile mna. Funa ukukhutshwa kanti uyakhutshwa ukhupha imali wena. Umntu mani umnike ii-surprises mani. Umnike yonke into yakho. Umnike iitshilisi zam apha Nozenzile mani. Nozenzile mani. Malumekazi nawe malume. Malumekazi, ndinomyalezo wakho pha. Uthe utata uMiya ungalibali ngolwesine. Likhona uhambo lizothatha pha e-B&B. Oh, hayi kulapho sizawufakela khona umthandazo jwarha. Le B ibizawumthengalakhe Hayi, ukuthi mandikhuphele kuyo. Inoba yiyo. Ubana ndinento abancinci nomsebenzi. Inkonzo. I-B le ebethe wena umntu uyakhutshwa le B. Hayi Hayi, hayi, Nozinzile. Kulapho sithandazela khona. Yabona xa Nozinzile, Nozinzile. use-B&B Uyakutshisa jwarha. uNkulunkulu, Nozinzile. Jwarha kaloku kuthandazela kahle. Uyakutshisa uNkulunkulu. Hayi jwarha. Akuthandazwe e-B&B. Ndiyaxoka. So, hayi, hayi, hayi. Yabona ke wena qhaga lakhe nawe mthana. Umalume wakho notatakho. He! Ebengasayibizi kakuhle imbovane, beyibiza ngesilungu. Usithi intoni nejwarha? Asina. Uyazi imbovane Nozinzile. Imbovane, imbovane umbuzo ubhanqa mani. Intwala, intwala ithatha umbuzo ubhanqa Nozinzile mani. Mbuzo imbovane. Jwarha, ebeyibiza imifuno. Jwarha ubuthe yintoni imifino? Eh? Uthe yintoni imifino? Imifino uyazi Nozinzile imifino. Kaloku ngesilungu jwarha. Umbuzo ubhanqa Nozinzile. Imifino, imifino mani.